Ai, dak tambek caknyo ini sini tadi, kan? Agak tinggi kameranya. Hah? Iya. Gunung Kembar. Tutupan. Oh. Sorry, Kak. Ya, mana?